Buranın biraz kış havasına ihtiyacı var. O zaman tam şömine zamanı ve bu şömine piyasadaki fiyatların çeyreğinden bile azına mal edildi. Eski bir masayı söktüğümde bu ayakları tutmuştum ve şömine projesi için çok uygundular. Masadan kalan parçaları iskelet oluşturmak için kullandım ve büyük bir alçıpan alıp şömineyi oluşturacak parçaları kestim. Hepsini sıvı çivi ve vidalarla bir araya getirdim ve nihayet ortaya çıkan iskeleti astar ve boyadan sonra kestiğim çıtalarla dekorlayıp üzerine MDF tabla yerleştirdim. Ve şömineye sıcak bir hava katması için tuğla desenli dokulu duvar kağıdında arka fon olarak kullandım. Şömine böyle bitmiş gibi durabilir ama yeni ruhunu taşıyan bir şömine gerçekten insanın içini ısıtır. Harcanan her dakika bu projenin güzelliğine değdi. Bu dallarda bahçeden doğanın güzelliği. Masa ayaklarından şömineye düşüncelerinizi duymak için sabırsızlanıyorum.